Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵарашықәс иазыхиоуп уҳәар алшоит. Арҵаҩцәа ахәыҷқәа рааира иазыԥшуп. Уажәы акласстә уадақәа рҿы аилыргарақәа цоит, аҵыхәтәантәи арҽеирақәа мҩаԥыргоит. Аҵара аминистр абзоурала ахәбатәи, афбатәи аклассқәа ирыҵаркуа ауадақәа рзы иааган апарта ҿыцқәа. Егьырҭ аклассқәа рҟны макьаназы ашкол иамаз ажәытәқәа ааныжьуп. Сынтәа актәи акласс ахь зшьаҿақәа ихызго аҵаҩцәа 450-ҩык ҟалоит. Азыҟаҵаратә гәыԥ ахь ирзыԥшуп 50-ҩык ахәыҷқәа. Зынӡа иааизакны сынтәатәи аҵарашықәсазы 800-к аҵаҩцәа ааднакылоит ари ашкол. Ҵыԥхтәи ашықәс азы ҳара еиҿаҳкааит ԥшь-класск, ԥшь-класск еихшаны иҳаман, ҩыџьа рыла сынтәа иаҳа еиҳаны иҳамоуп. Ҵыԥх ҳара иҳалшазар аклассқәа рҿы иаҳа имаҷны рыртәара, акласс уадақәа ахьаҳзымхо азыҳәан, арҭ аклассқәа иҵегьы ҳадаҳкылар ҟалон аҵаҩцәа, аха акласс уадақәа уажәазын иахьаҳзымхо азыҳәан уа ҳҽаанаҳкылеит. Актәи ашкол аҵаҩцәа аҵара зларҵаша ашәҟәқәа рылагьы иақәыршәоуп. Ааигәа ироуеит 600 инарыцны Аԥсны иҭрыжьуа арҵагатә шәҟәқәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит актәи, ахәбатәи, афбатәи, ажәбатәи аклассқәа рзы иаагоу аԥсуа литературеи абызшәеи, аурыс бызшәеи амаҭәарқәа рзы ашәҟәқәа. Иаарласны ироураны иҟоуп аԥсабареи аурыс бызшәеи ирызку аиҵбыратәи аклассқәа рзыҳәан ашәҟәқәа. Иара убасгьы ашкол ахатә харџьала ауадақәак рҿы арҽеирақәа мҩаԥган. Ахԥатәи аихагылаҿы иҟоу ауадақәа рҿы адашьмақәа рыцқьаны иршәит. Уажәазы иаанхаз ашкол иаиуаз апартақәа рыҩнагалара ауп. Иҳәатәуп иара убасгьы аҵаҩцәа доусу ашколтә форма ныҟәгара шрыхәҭоу. Уи аганахьалагьы актәи абжьаратә школ аҟны уадаҩра ҳәа акагьы ыҟам. Ашколтә форма ҳара аҵаҩцәа ануҳажьуазгьы, аҭаацәара еизара ҟаҵаны, класс цыԥхьаӡа, ашколтә форма хымԥада ахәыҷқәа ишыршәырҵаша рылаҳәан, акьаҿ шкәакәа, аеҵәа сарафан, мамзаргьы аиубка, абас, нас ҳара иҳамоуп ҳхатәы емблема, актәи ашкол аҵаҩцәа шракәу атәы зҳәо, уигьы хымԥада раԥхьа иарҭоит. Владимир Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҟынгьы аҵыхәтәантәи арҽеирақәа мҩаԥыргоит. Аҵаҩцәа рҭаацәа рыцырхырааны акласстә уадақәа дырхиоит, икнарҳауеит аԥардақәа, ашкол аԥенџьырқәа дрыцқьоит. Амала апартақәа рганахьала макьаназы аусқәа ӡбам. Аха аҵара аминистр ашкол анапхгара ақәдыргәыӷт иаарласны азҵаара аҭыԥ ишықәҵахо. Сынтәа афбатәи ашкол иаднакыло ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 125-ҩык ыҟоуп. Шықәсык аԥхьа актәи аклассқәа рхыԥхьаӡара маҷызҭгьы, сынтәа хә-класск ҟалоит. Ҳара ҳашкол убас иҟоуп аурыси аԥсуа секторқәа рыла. Аԥсуа сектор аҟны иахьа 34-ҩык ыҟоуп. Ҩ-класск иаҳшеит, избанзар иаҳа еиӷьуп, 24-ҩык рацәаҩуп. Арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп. Зегь рмаҭәарқәа аҟны. Уажә иахьа рҵаҩык даҳҭахуп ҳәа уаҩы аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Афбатәи аԥсуа-аурыс школ аҿы сынтәа аҵара рҵалоит 680-ҩык аҵаҩцәа. Ари ахыԥхьаӡара ашкол азы даара иҳаракуп, уи аҩыза ахыԥхьаӡара ҟамлацызт рҳәоит арҵаҩцәа. Ашкол зынӡа 550-ҩык рҭыԥ амоуп, арҵагатә шәҟәқәа рылагьы ашкол еиқәыршәоуп. Сынтәа ироуеит 120 шәҟәы инареиҳаны. Иҳәатәуп ашкол аҩныҵҟатәи аҭӡамцқәа рҭагылазаашьа шҽеим, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара аҭахны ишыҟоу. Иаарласны уи аус нап аркхап ҳәа агәыӷра аадырԥшуеит ашкол аиҳабыра. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.